Halo teman-teman, bertemu lagi bersama Dede Sebi. Nah, hari ini sekolah yang ketiga teman-teman. Nah, inilah Dede Sebi. Mau sekolah lagi hari yang ketiga. Alhamdulillah sekarang bangunnya cepet teman-teman, karena mau sekolah. Inilah Dede Sebi. Nah, sekarang Dede Sebi mau makan dulu. Ini Dede Sebi makan sama tahu. Halo Dede Sebi. Hari yang ketiga, sekarang batuk-batuk teman-teman. Ayo makan dulu. Aduh. Sekarang Sebi lagi batuk teman-teman. Sebi senang sekolah. Oh, memang sekolah. Sekolah. Alim sekolah. Teman-teman, tuh Dede Sebi.